Hwnkhe tabuk tei kaisa chapter o phainai, tei kaisa topic no sir, tamo sanai? Ang bidesi somporke sanai. Bidesi somporke. Bidesi somporke ang sanai. Abo jotono khwnakha ang saginai. Khwnai bo borok buchiya hai khe tongo, khwnaya hai khe tongo borok. Abono 1994 o Dosora khomota tongphuru, bo aphuru 1,35,000 bidesi no voter talika theke bad rwkha. Norok jotono khwnamai khwna abo kisa. Bad rwkha khe wansar hoichoi wngbaikha. Congress amra Bangali je sangadi borok andolon nokhorkha. Khairpur, Resham Bagan, Ranir Bazar, Jirania, tarpor Telimora, Mohorsora. A jaga rogo thangma borok aro wansarok songni bidroh khlaikha. Chwng Dosrotni khomota chutto chai. Chwng Dosrot naiya, bono khomota chutto ma khlainai. Bisongan slogan. Hai wnglaikha, hai wnglaimang, wnglaimang. Ulo abo Dosrot da sorgo maliya. Aboni pore tamo khlaikha, chini Jubo Samiti ni bagwi, samiti ni bisingo dui bak wngwi thangkha. Kaisa hwnkhe bidesi ni pokhe, tei khaksa hwnkhe ang saichung se. Jubo Samiti ni bisingo ang saichung, tei baki jotono bidesi ni pokhe kok sana. Hwnkhe tokhon abo to 1994 sal ni 1995 o, 1994 o Dosrot mane bidesi rokno badwi rwo, 1,35,000 ni do. Aboni pore borok 95 o thangwi Sudhir Majumdar ni quarter thangwi achuklaikha. Sap sap thangkha. Ang aphuru Jubo Samiti ni president. Chief CM do. Ang aphuru Jubo Samiti ni president, Chief CM. Abo se borok tamo khlai seman. Borok salsa Sudhir nogo thangwi nai, aro gopone meeting khlai. Sap sap thangkha Jagadish, Rabindra, Nagendra, Drao, sino. Borok thangwi aro Sudhir nogo thangwi borok meeting khlai. A meeting o tamo salaikha ba? Aphuru saka Nogen babu, aphuru Sudhir babu saka Nogen babu. Tabuk to CPM song khomota tongo. Ebong chwng tabuk jodi wansarokni pokhe, bidesi ni pokhe chwng andolon khaikhe, kaj khlaikhe, agami nirbachon o borok kheno bipul vote vote tubunai, chwng joy wngnai, chwngno mukhya montri, chwngno montri wngbainai, chwngno montri wngbainai hinwi bo sao. Hwnkhe no se obo Drao song sama song gosi naka. Abo to thik no. Jodi hai khlai mankhe wansani sentiment ekdige thangnai, CPM birodhi vote rwnai hinwi sao. Borokno jukti kom ya. Hinkhe aboni pore salsa borok andolonni program khaikha kormosuchi. 11 dopha dabi. 11 dopha dabi hinwi ekbare amthaini tapkhan tongo a copy. O Krishna Kanthani jaga o tongo, copy khlai rwbaikha. 11 dopha dabi hinwi borok dabi sonot swikha. Ek number khe tamo swikha borok Tripura rajyo no disturb area ghosona ma khlainai. Tripura rajyo no disturb area ghosona ma khlainai. Ar dui number khe tamo saiman, 1 lokho bidesi no je bad rwmani bono tei waisa voter talika ma danai. 1,35,000 no kaham khali khwnadi. 1,35,000 bidesi no tei waisa voter talika ma danai. Je aphuru se borokni sahajyo bai chwng khomota phainai. Hwnkhe o jaga naina moto gothon hinkhe borok khomota ni se lub wngsio, kintu tribal ni dige borok nahaliya. Tribal ni sartho ni dige borok nahaliya nai. Suru khomota ni lub se nuisio, nijini hamna bagwi se. Kintu jati loss borok abo bidesi rok tong hai je chini jati rok bwswk khoti no abo apatoto 1,35,000 badnai, oro teibo suruknai, mungkha Dosrot ni program. Dosrot chini jatini pokhe bwswk kaj khlaikha, bwswk sahosni porichoi rwkha, chwng saimaya. Chwng jokhon jot sorkar tongphuru, bini bo khomota phaimani swkang jot sorkar tongphuru, aphuru Jubo Samitini netarok thaisa bidesi ni birodhi kok saya. Emonki Congress ni potaka se borok twi nokhoro. Jubo Samiti ni potaka bo Congress ni potaka, jot sorkar twi rinai. Ortho nahari tam phaikha. Kintu hai khlainai borok bidesi ni pokhe borok kaj khlaikha. Hinkhe no salsa borok rasta oborod andolon khlaikha. Road blockade buphuru khlaikha 95 ni Borok aro o 11 dopha sika 95 ni 25 April, 95 ni 25 April ni bisingo Dosro Hongtungya British rokno voter talika doya khe chwng brihotor andolon khainai. Ha hini borok rasta oborot 10 din, 10 din. O jini Kumarghat theke Agartala porjonto rasta oborot borok ghosona khlaikha likhito. Ghosona khlaikheno ang aphuru additional CM, Jubo Songni president, ang saichung tongsu. Hingke ang sabi saka, "Nogen, omo wngwi maya, omo wngwi maya, mono nong withdraw khlaidi." Ano no withdraw to khai maliya. Party je siddhanto naikha jekhane, nwng sara party se jekhane jotono siddhanto naikha, ang se mono usulwi maliya hinwi sao. O, hingke na 10 dino 25 tarik hingke no phungo, phungni 5ta somoi borok oborot khlaiya sara yang bwkhang kotor kotor mang khiklai yang khlai abo khaini, abo kaisa ready wngkha. Hingke no ang office ni phainai, mai kisa chao chai maliya, chana muchungya, ok se suliya. Mono ang tam khlai badha rwnai. Ang to saichung se, mono ang tam khlai badha rwnai hwnwi chinta khlaimang khlaimano horni 9ta baisano. Mukti thangya ang. Habang pore 9ta, 10ta, 11ta bajikha. Habang pore ang mukti thangya. Aphuru Rajyapal ni bini private office horni 9ta porjonto tongo. Hingke Rajyapal bai sorasori khe kok saimaya. Bini office o phone khlaikhe se Rajyapal bai connection rw. Rajyapal bai direct kok saimaya, abo se niyom no. Hingke naiba 9ta baji thangkha, 10ta baji thangkha, pura 11ta baji kha. Ang teibo uttejon wngkha, tam khlainai, tam khlainai, tam khlainai. Bahai khe Rajyapal kisisa ani kokno ang sai khwnarnai bono. Hingke no bhai mang, bhai mang. Are dur, kuphang kuljak si do. Kuphang kuljak si do. Jatini bagwi ang thupun thosine kuphang kuljak si do, tini jesmang si do. Mane direct bono telephone kha do. Telephone ma, telephone khosao. Telephone khosao. Ano no, "Who are you?" I said, "Sir, I am Harinath Debbarma." "Oh, yes. Is there anything? Tell me, is there anything?" Ang sakha, "Sir, khana ani dol Jubo Samiti rasta oborot khlainai. O oborot no se marnai sir. Ang somothon khlaimaya sajwk mang thung. Abo nini sahajyo sir dengli sir." "Yes, you wait 10 minutes, you wait 10 minutes. I shall discuss with DG, SP, all over the police officer." Aphuru khe kubuino 7ta bisingo DG ni sarikha, sob order bai nai. Ayang thai aro joto rasta oborot khlaiya somosto togwi swprakwi tisabai rwbai nai. Aro Rajyapal emon hamjakha, "Sir, British ni British bo naiya ble oro tongthok naiya ta." Hingke ba Rajyapal, "Nwng tamo nai, nwng tamo nai de." India wngwi kebo se naina kwrwi ta. "Nwng ano 10 minute somoi rwdi hinwi sao." Ang mani ya. A jora sasi Rajyapal wngkha mo? Sir, Ramesh Bhandari. Oh, yes. Aphuru Ramesh Bhandari, bo to waisa bai borok kaham ble. Ramesh Bhandari ani ekbare close friend se. Ekbare ang ja sao hingke baba kok khno. Chwngno kaham khaina naisio bo. Ramesh Bhandari ano tlangnai, o Chelekhora ti khlainai, aya Kola Bagan, Bangladesh kan thangnai, ang bai thangwi meeting khlai jagwi bo. Bini bwsla babar phaio, kuchu otoma bwsla bo tlangbo thango, aro thangwi ang bai meeting khlaio. Hingke borokni abo dismiss khai rwjak. Ulo kopkono bo somosto oborot tisari bagya. Ang tam khlaikha, phung asir siri, thik 5ta somoyo ani security police gari, police van tongo. Ang borokno sakha, sanjoro, "Ei, khana, thik 5ta somoyo Champanagar ni a forest gate o aro ma thanglainai." Thalaikha borok phaiya. Sir, nwng sai tamai tongnai, thik 5ta 4ta phano mano hinwi sao. Thalaikha. Thalainai ba. Sob buphang kotor ba tisajak. Sorok lamani pherkhe sab. Hakhe se ang borokno mesono, tobsa lai je borok. Ang hakhe se rokha khlaio sedin. Rokha khlai ang sedin. Abo Assam jotini. Abono. Tei Hingke belai khe hambai. Nini nahormani far sight gwnang, uansukmung kaham. tei hard work ni bagwi. Obo hai leader chwng nango chini dophao teibo o jora bo chwng nang tongo.